Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sürpriz yaşadım. Sabah sabah annemle babam geldi. Neler getirmişler, neler göstereceğim size. Öncelikle şu tencereyi ben anneme hediye etmiştim. Geri getirmiş, dedi ki yeni evinde kullanırsın. Ama boş getirmemiş tabii ki. Mis gibi içerisine yoğurt yapmış. Şöyle bir bırakayım bunu. Yine yeni evinde kullanırsın diye şöyle yemek tabakları getirmiş. Bir sürü. Evet. Şöyle minik minik tekleme pasta tabakları getirmiş. Hızlı gösteriyorum. Yine yemek tabakları. Bunlar biraz daha derin ve büyük. Şöyle şuraları leke olmuş dedi. Kullanmadım hiç dedi. Onu bir çıkarmaya çalışacağım. Çıkarırsam bunu burada koyacağım. Oraya götürmeyeceğim. Haricinde şöyle havlular getirmiş. Yeni evinde kullan diye. Baksanıza. Bir yığın havlu. Sizinle bunları paylaşmasam olmazdı. Bir tane de yatak örtüsü varmış. Şöyle yatak örtüsü getirmiş. Böyle battaniye gibi falan da kullanılabilir bu. Çok güzelmiş rengi. Baksanıza. Şey diyor, tabakların diyor bazılarının kenarları diyor çatlamış diyor. Yani böyle çıtlamış diyor. Hani atmış. Ben dedim hiç önemli değil. Onlar böyle vintage, benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu arada peynir kendisi yapmış. Keçi peyniri. Çünkü annemlerin keçileri var. Şöyle buna bizim oralarda gömbe diyorlar. Gömbe yapmış. Pek yemem ben bunu ama komşuları falan veririm. Patlıcan getirmiş. Kendi bahçesinden. Kendi bahçesinden soğan. Ne kadar şanslıyım görüyor musunuz? En sevdiğim şey kendi yaptığı yufkası. Bu arada ben o kadar yoğundum ki yemek falan hazırlayamadım. Sadece tatlı yaptım. Haricinde dedim ki babamla dışarı çıkacağız. Yeni eve bir gideceğiz. Görmek istiyor haklı olarak. Ondan sonra orada büyük bir ihtimalle babamla yemek yeriz. Yani yemek ısmarlayacağım babama. Eve de işte annemle Zara için ekstra yaptırıp paket halinde getirmeyi düşünüyorum. Herhangi bir plan, proje yok. Bu böyle spontan olacak. Havuçlar falan da var. Durun onları da göstereyim size. Ayrıca akşam şimdi annemin burada kuzeni var Ayşe abla. Hatta onun evinden de böyle video falan yapmıştım ben. Ayşe ablanın eşi Yılmaz abi diyabetik rahatsızlığı var ve böyle çok tatlı yemiyor. Ama benim pastalarımı, tatlılarımı her defasında bayıldığını söylüyor. Şimdi tatlı yaptım. Neredeyse 1 kilo yoğurt kullandım içinde. Tam böyle diyet bir tarif oldu. Onun da tarifini bir ara sizinle paylaşacağım. Filizce Mutfakta kanalımda. Şimdi alayım şu kamerayı da havuçlarımı göstereyim. Bunlar da annemlerin bahçesinden. Bu kova full doluydu. Yumurtayı paylaşmayı unutmuşum. Baksanıza bu da annemlerin kendi tavuklarının yumurtaları. Mis gibi. Köy yumurtası. Bayılırım. Şu tatlımı da bir paylaşayım sizinle. Şunun güzelliğine bakın. Tam böyle yazlık, baharlık bir tatlı yaptım. Mandalinalı. Şu altında yulaf ezmesi var. Sonra üstünde file badem. Ay bir güzel olmuş, bir güzel olmuş. Şuna bak güzelliğine. Şimdi kahvelerimizi yapıyorum da anneme, babama, bana. Bizimkiler şey yaparlar. Mesela ben bir tatlı kaşığı kahve koyarım ve sütlü içerim. Annemle babam yıllardan bu yana böyle 1,5-2 tatlı kaşığı kahve ve tamamen sütsüz içiyorlar. Yani acayip sert seviyorlar. Bunlar da en sevdiğim fincanlarım. Almanya'da çiçek dükkanı açtığımda Alman bir arkadaşım var. Çok sevdiğim. O böyle 4 tane bunları bana hediye etmişti. En sevdiğim fincanlarım bunlar. Sizi dünyanın en güzel annesiyle tanıştırayım. Benim canım annem. Benim güzel kızım, teşekkür ederim. Güzel annem Canımın benim. içi benim. Çok merak ediyorum tatlıyı beğenecek misin diye. Beğenirim. Sen yaparsın ki ben beğenmez miyim? Bir bakacağım mı tadına? Tamam. Şöyle bir bakalım. İçerisinde mandalina var. Neredeyse 1 kilo yoğurt koydum. Tam diyet bir tatlı oldu. Evet. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun anneciğim. Şahane olmuş kızım. Çok leziz. Afiyet Allah razı olsun. olsun. Bir de böyle merak edenler oluyor. Ben böyle çocukluğumla alakalı sana hemen bir şeyler sorsam olur mu?
Sor bakalım. Hatırladığım kadarıyla anlatırım. Mesela bir hikaye vardı. Alışverişe çıkarken sen bana bir şey soruyormuşum ya, Evet. ben soruyormuşum anne hani param var mı diye. O hikayeyi bir kısaca anlatsana. Tamam. Şimdi alışverişe gidiyorduk. Ki maddi durumumuz o zaman çok parlak değildi. İşsiz kalmıştık Almanya'da. Ben seni elinden tutuyordum. Alışveriş giderken sen hep sorardın. Anneciğim paramız var mı? Kızım diyordum. Kinder Überraschung parası var diyordum o zaman için. Sürpriz yumurta. Ondan sonra bir tane alıyordum. Bir tane onu başka hiç istemezdin. Ya. Kızım bugün yok dersen o gün hiçbir şey istemeden geliyordun ki ben çok üzülüyordum. Ama sonra maddi durumumuz da düzeldi. Her istedikleriniz fazlasıyla olmuştu kızım. Evet. Sen çok akıllı, zeki bir kızsın. Ay teşekkür Sen ederim benim anneciğim. ilk göz ağrımsın, Canım anam. canımsın. Anam benim, melek anam. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, uzun ömürler versin. Kızlarınla beraber inşallah. İnşallah Olsun annem. anneciğim. Teşekkür ederim anneciğim. Tamam. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Diline sağlık kızım. Şimdi babam geldi ya, arabayla çıkacağız. Şunu babama vereceğim. Şunu da kendim alacağım. Götürüp yeni eve bırakalım diye bu arada ailecek gitmeye karar verdik. Oradan da işte yemek yiyip eve tekrar geri döneceğiz. Yola çıktık. Ben şunu kucakladım. Babam kolye aldı. Elimin haline bakın. Oo, o kadar ağırmış ki bu. Sizler nasılsınız? Evet, sanmıyorum. Drone. Kedicik seni, kedi. Çok yakından çekme. Maalesef yarın sabah erkenden annemlerin eve dönmesi gerekiyor. Çünkü 2 tane köpek vardı biliyorsunuz. Bir videomda paylaşmıştım. Şimdi 3 tane köpekleri var. Ben de şöyle hemen evden biraz böyle bir şeyler göndereyim. Kıyafetler bağışlayayım diye bunları çıkarttım. Hemen sizinle kısaca bir paylaşayım istedim. Siz o videolarımı çok seviyorsunuz biliyorum. Minnak şöyle 2 tane oyuncak. Gelen çocuklar mutlu olsunlar. Annem mutlu etsin. Geçen de burada bir cadde vardır. Işıklar Caddesi diye çok güzel bir cadde. Benim en sevdiğim caddelerden bir tanesi. Orada bir aktivite vardı. Zara da dahil oldu. Ona 2 torba böyle hediyeler verdiler. Bir tane böyle tişört X large. Tam böyle yazlık olarak giyilebilecek efil efil bir tişört X large. Tabii bizde hiç kimseye bu beden olmayacağı için bunu dedim göndereyim. Bir de şöyle 3 tane de şapka verdiler. Bunlar yaylada o kadar çok işe yarayabilir ki. Düşünsenize sıcağın altında orada bir şeyler ekiyorlar, çalışıyorlar. Babama rica ettim. Bunları dağıtacak. Şöyle bir tane pantolon hemen çıkardım. Kışlık bari bir pantolon. Benim de bu yılların pantolonu. Bunu da kullanmıyorum uzun süredir. Bu gitsin. Bir askı boşalsın. Bir tane şöyle minnak çantam vardı. Bunu göndereyim dedim. Yine şöyle 2 tane kullanmadığım yastık kılıflarım vardı. Bunları tekrar bir katlayacağım da düzgünce koyacağım. Bunu dedim göndereyim. Şunu da 3-4 yıl önce kendime bluz almıştım. Baksanıza daha hiç açmadım bile. Kumaşı da çok güzel ama giymiyorum. Bu da burada beklemesin. Annem bir sürü şey getirdi biliyorsunuz. Onlar o eve gidecek. Ben de buradan gönderiyorum. Bir de şurada şöyle bir masa örtüm vardı. Çok eski. Kullanmıyorum. Bunu da dedim birilerine versin. Birilerini mutlu etsin. Zara'ya bakın çok meşgul. Ne yapıyorsun aşkım? Makyaj. Ne makyajı? Sen makyaj yapacak yaşta mısın? Hayır öyle değil yani bu şöyle. Nasıl söyleyeyim mi? Söyle bakalım hemen hızlıca. Arkadaşlar bunda şöyle yapıyorsunuz. Çocuklar için küçük bir makyaj çantası yapmışlar. Almanya'dan bir mağazadan aldık. Sen şimdi ne yaptın? Dudağına parlatıcı mı sürdün?
Evet. Evet ama o çocuklar için ne biliyor musun? Dudaklarını böyle koruması için soğuktan ve sıcaktan. Evet, sadece azıcık renk veriyor bundan dolayı. Peki sen hazırsın yani. Evet. Çıkabiliriz o zaman. Güzel oldu mu maskem? Jandarma maskesi taktım bak. Trafik jandarma yazıyor. Okuyabiliyor Evet. musunuz? Evet. Böyle. Çıkalım mı artık? Kürkümü de takmışsam artık yola çıkabiliriz. Bakın canlı canlı bir kürk var burada. Kürk taktım. Oğlum tırnaklama istersen ha? Şimdi biz Zara ile Ikea'ya gidiyoruz. Hatırlarsınız benim bu iki kızımın oda turunu yaptığımda sizinle paylaşmıştım. Yeni evime hani ikinci el mobilyalar almayı düşünüyorum demiştim. Neden kendi ikinci ellerimi kullanmayayım diye de sonradan düşündüm. Şimdi emin olmamakla beraber o yatakları ve o odayı komple yeni evime götürmeyi planlıyorum. Tabii şimdi Ikea'ya gittiğimde de 2 tane yatak, minder, sonra aydınlatma ve ayna bakacağım. Komodinler konusunda da daha henüz böyle emin değilim. Bugün belli olacak aslında hepsi. Eğer bunları oraya tamamen götürmeye karar verirsem, Ikea'da da hani hoş bir şeyler bulabilirsem muhtemelen bugün alacağım. Alırsam eğer oradan canlı canlı sizinle paylaşırım. En azından hani fiyatları konusunda sizin de fikriniz olur. Ya da seçimlerim hangi doğrultuda oldu. Onları sizinle paylaşmış olurum. Biz şimdi çıkalım. Görüşürüz daha sonra. Senin tabağın buraya. Benim tabağım buraya. Ice tea'ni de açalım. Önce bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra alışverişimizi yapalım değil mi? Nasıl açtın? Oh my god. Şöyle bırakalım mı? Zara. Çok mu acıkmış da? Konuşamıyorsun değil mi? Benim kalbim bu Malm yataklarda kaldı. Yani biliyorsunuz olursa zaten 2 tane alacağım. Ancak bunun şu anda beyaz rengi maalesef Antalya Ikea'da yok. Ben bunun çekmecelerini de istiyorum. Yaklaşık olarak 2 tane yatak bu şekilde 3500 TL tutuyor. Bir de buradan biraz sonra muhtemelen 2 tane de minder alacağım. Bunun fiyatı da 1598. Özellikle sünger bir yatak tercih ettim. Çünkü şu yaylıları ben pek fazla sevmiyorum. Bakalım ne olacak. İnternetten daha henüz bunun siparişini vermedim. Müşteri hizmetine iniyorum ve sipariş vermeye çalışacağım. Şimdi 2 tane misafir için tek kişilik yorgan seçtim. Bakın 149 TL. 30 derecede yıkanabiliyormuş. Oldukça sıcak tutuyor. Antibakteriyel. Böyle 2 tane yorgan aldım. Bir de nevresimi aldım. Onu göstereyim size. Şimdi kasaya kadar ne yaparım bilmiyorum ama şunlar yorganlar. Bu Zara. Bunu da kasadan geçireceğim biraz sonra. 2 tane de şöyle nevresimi aldım tek kişilik. Bunlar da 150 TL'ydi galiba. Desenine bayıldım bunun desenine. Bakın bunun Şöyle gözüküyor. çok tatlı. Hasır aydınlatmaları ne kadar çok sevdiğimi daha önce de söylemiştim ya. Şunu çocuk odası için düşündüm. Tavan aydınlatması olarak. Tam emin değilim. 149 lira mıydı? Öyle bir fiyatı vardı. Bir de yine çocuk odasına şöyle bir tane masaüstü aydınlatıcı aldım gibi. Belli değil. Kasaya gidince belli olacak ama büyük bir ihtimalle alacağım. Şu modeli zaten çok beğeniyorum. Şu ayna ile şu ayna arasında gerçekten kararsız kaldım. Şu beyaz olan da çok şık, çok sade. Hiç böyle modası geçmeyecek bir ayna. Ebatı da öyle çok küçük değil. 279 TL. Bu diğeri de 379'du galiba. Bakalım hangisi olacak. Bence bu olsun. Oo, siyah istemiyoruz ki. Siyah istemiyoruz. Beyaz ama çok sevmiyorum ben. Malm yatak varmış. Sadece çekmeceleri yokmuş. Çekmecelerini artık şey yapacağım. İnternetten az sonra sipariş vereceğim. Aynayı da aldım. Yani görmüş olduğunuz her şeyi aldım.
Sadece tavan aydınlatma konusunda biraz böyle düşünüyorum. Neyse, kasada belli olur o da zaten. Sırf daha fazla kargo vermeyeyim diye bunları taksiyle getirdim. Canım çıktı, şu minderler öyle bir ağır ki. Ama ne kadar güzel paketlemişler. Baksanıza, oldukça da kalın bu minderler. Ortopedik. Ben bunu özellikle sünger tercih ettim. Yaylı istemedim. Benim kendi kullandığım da öyle. Akıllı yatak deniliyor ya, o tarzda bir yatak bu. Sonra şu yorganları 2 tane aldım. Bu evimde kullanacağım. Diğer eski 2 tane olan yorganı diğer evime götüreceğim. Sizin orada gördüğünüz her şeyi, ama her şeyi aldım. Bir tane de bisküvi aldım ekstra. Sadece 2 tane yatağı kargoya verdim ve bu yatakların çekmeceleri maalesef buradaki IKEA'da olmadığı için onları da internetten aldım. İşte ilerleyen zamanlarda diğer yatakları çıkardıktan sonra artık servisi çağıracağım. Yatakların kurulumunu da onlara yaptıracağım. Bu koli yıllandı artık burada. Şimdi şunu kucaklıyorum ve yeni eve gidiyoruz. Evden getirdikçe kolileri buraya, banyoya yığıyorum. Malum biraz sonra mesela çalışma olacak. En azından kapısını kapatırım. Bunlar da tozdan korunmuş olur. Mutfak ölçüleri alınıyor. Daha sonra söylerim size fiyatını. Yayla da orada panjuru takıyor. Bayağı bir çalışma var yani evde şu anda. Şimdi bir taraftan panjurlar yapılırken ben de boş durmadım. Bütün duvarların ölçülerini aldım. Çünkü buralara göre işlem yapmam gerekecek. İşte perdedir, odur, budur. Sesim duyuluyor mu? Buraya da ne yazdım bakın. Çalış Filiz, çalış, yılma. Çünkü sen her şeyi başarırsın. Kendimi motive ediyorum. Oktay Usta, Fantiş mi? Bak 2 tane aldım sana bunu. Oy, afiyet olsun. Bir arkadaşım var benden de. Sineklikler takıldı. Ben aslında bu sineklikleri sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Maalesef başka türlü olmuyormuş. Yarı açılır sistem de tamam. Şöyle göstereyim size. Sadece silikonları kaldı. Şöyle evi havalandırabilirim artık. Ben size bir şey diyeyim mi? Usta bulmak, ustalarla çalışmak o kadar zor ki. Hani ustalara sorsanız işte iş yok diyorlar, açız diyorlar ama maalesef bak hemen küçücük bir örnek vereceğim. Geçen hafta bir ustayla anlaştık. Güya gelip benim mutfağın ölçüsünü alacaktı. Anlaştığımız gün oldu. Arama tenezzülünde bulunmadı. Ben geri döndüm, telefonu açmadı. Bugün aramış. Diyor ki aradan bu arada bir hafta geçti. Bir haftadır neredeydin? Filiz Hanım sizin bir ölçü işiniz vardı. Gelelim bugün müsaitiz alalım. Niye beni aramadın? Niye geri dönmedin? Ben de dedim ki çok affedersiniz. Benim çok kötü bir huyum var. Benim size güvenim bitti. Ben sizinle kesinlikle çalışmak istemiyorum. İyi, niye böyle diyorsunuz? Niye beni aramadınız bir haftadır dedim. Siz daha işe başlamadan bunu yapıyorsanız ilerisini ben hiç düşünmüyorum. Benim için güven çok önemli. Siz benim güvenimi sarsınız. Ben sizinle görüşmek istemiyorum. Başka birisiyle çalışacağım dedim. Dün bir başka ustayı aradım. Hemen geldiler. Bakın mutfağın ölçüsünü aldılar ama daha henüz fiyat vermediler. İlerleyen zamanlarda videolarda onları da paylaşırım sizinle. Panjurlara da yayla devam ediyor. Artık ben burada videomu sonlandırayım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de yorumlar çok önemli. Yorum bırakmayı da unutmayın. Yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.